Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt Hoppeditsa-Wache! Hoppeditsa-Wache! Es geht lauter, der hört das bestimmt nicht! Hoppeditsa-Wache! Super! Oh, ich glaube doch gut! Ich grüß mit Düsseldorf! Hello! Das Jeckevolk zur Narrenschau! Ein halbes Jahr war ich versteckt Lautes hat er mich geweckt Mit Rufe und mit viel Krache Mit Kinga Hoppeditsa-Wache! Jetzt bin ich da, ob zu Trümpfe Der Hoppedits ist nicht am Schrumpfe Ich bin de Kleenste, bin de Neue Unbefitte Kids erfreue Und die sind da, dat ist enorm Zum Rieus der Deelen Uniform! All haben sie sich so stark gemacht Als Marische, als Soldat Andere sind bunt und schrill Jeder merkt das, wie Herr will! Ich grüß besonders, dat ist klar Auch jedes Kinga-Prinze-Paar Die sind so schick, dat fällt mich ob Wie vom CC der Führerstehns-Jug Richtig schönste, Josef Hinkel Lebt meistens rum wie feiner Pinkel Ist modisch immer ganz obzack In bunt bestücktem Jeilenfrack Jetzt muss ich mich de Öxke schriebe Ich schan mich noch wat obgeschriebe Wodran ich mich erinnern kann Dies da, doch de Mertes-Mann Um Päd, des unsre Altstadt jasse Ne Bettler konntet ja net fasse Dat Riese Päd blie fühm ston Wet tete hellje manje don Der schnippelte mit blanke Schwert Der Mantel dusch wie lobenswert Und Joff, der Bettler, war die Lück Dat wärme halbe Mantelstück Der Mertes-Mann will ich empfehle I solls mit ärme Kinga-Deele Liss und Pletzkes frischje Backe Doch Buchse, Mantel und auch Jacke Dürft er net in Stücke schniede Dat kan de Mama niemals liede Liss und Pletzkes frischje Backe Dürft lieber wat vom Tesche jeld Für Kinga in de dritte Welt Liss und Pletzkes frischje Backe Dürft kitt kostenmenge Für alle Spielplätze forder isch ne Lokus Und zwar öffentlisch Und nit so ehn wie ihr dat kennt Für Pippi Marke 50 Cent Kostenlos sans jende blare Kostenlos sans jende blare Ins je bisch jans ohne fraare Ich mach hin und anrediere Doch je begleits die nie kapiere Dat de nix zu söke hang Am Spielplatz och ned dann und wann De feste Hänger losse schaft Wüs im Plastik fortgeschafft Doch dat flüssige jedöns Fließt in der Sanz und in et jöns Mit Rücksicht ob de kleinste blare Muss ich isch ob Hochdeutsch sage Für unsre Freude mit vier Pfoten Isch jeder Spielplatz streng verboten Ob Grundschul ob Gymnasium Nehmt uns Penze doch ned krumm Wenn ma moinen Filme schriebe Und dat Quasseln übertriebe Bemüht ma de Erinnerung I wird frühe auch moi jung Und och ned grad de bravste blare Soll ich mal de oma frage? Zum Fußball komme Hul Jens Drum is dat nix für kleine Pans Der Hoppetits wees nur so viel Isch isch ned immer n Fussballspill Der Papa isch Fortuna-Fan Ansonste er war Gentleman Er isch wie dolle Römm gesprunge Hetz gerült und laut gesunge Fortuna, du bist fahrbehaft So schaffst du auch ne Meisterschaft Mo viere Herthas niederlare Fortuna hätt se latt geschlare Düsseldorf is klara sie ja Und spilt jetz in de echte Lia Doch wat hätt Hertha sich gewehrt Und isch überall beschwert Dat hätt alles nix genutzt Hertha han ba fortgeputzt So spiel jetz dat jifte Hölle In de zweite jähe Kölle Wer von denen wird dann siehe Wenn Böller durch die Jähen fliehe Beim Hinkel fliehe janz dezent Berliner osm Sortiment Jetzt mach ich schluss mit dem je Mecker Sonst fall ich isch noch ob der Wecker De hoppetes de wünscht ich all Noch janz viel Freude im Karneval Und ich röste Kinga Mann und Frau Mit dreimal Düsseldorf Hello! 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 Bravo! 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 Hallo! BMW Untertitelung des ZDF, 2020